Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Susanti Mopener. Kali ini akan membagikan tutorial CapCut menambahkan efek suara pada video. Kita buka aplikasi CapCut terlebih dahulu, klik proyek baru, lalu kita pilih video yang akan kita tambahkan efek. Nah, misalnya ini aja nih. Tak ada yang lebih tabah dari hujan bulan Juni. Dirahasiakannya. Klik tambah. Nah, kita langsung saja klik audio, lalu klik efek suara. Di sini banyak nih efek suaranya, ada tren, ada penampilan, ada penjualan, ada bertarung, ada horor, tertawa, transisi, makanan, banyak sekali nih. Dan banyak ya. Loading. Dan kita coba, karena ini sedang ujian praktik bahasa Indonesia, ya kita coba yang suasana. Ada apa di suasana? Ini deh, nggak ada deh. Horor, tertawa. Nah, penampilan. Nah, coba ini ada penampilan, karena ini sedang menampilkan puisi ya. Kita cek yang upload. Itu kan suara tepuk tangan ya. Cocok kayaknya. Untuk penampilan puisi ini, kita klik yang tanda plus ini nih. Kita cek. Nah, kan ada tepuk tangannya. Nah, ini kita bisa geserkan. Jadi sebelum penampilan kita kasih tepuk tangan dulu. Nah, gitu ya. Apanya nih, apa-apa lah. Ini kan cuma contoh. Nah, gitu kan, itu udah ada efek suaranya ya. Kita dipotong saja ini videonya, biar tidak terlalu lama. Karena ini kan hanya contoh cara menambahkan efek suara. Bisa ditambahkan efek yang lain ya. Kita klik export ya, seperti biasa. Selesai. Coba kita cek, ada tepuk tangannya tidak? Nah, jadi sudah ada tepuk tangannya. Selesai deh cara menambahkan efek suara atau efek audio pada video ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, follow, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.